kečč kan a Sidna Ɛisa, i kečč s wul iferḥen, i kečč tudert-iw merra, heddu-yi daymen. Leslama-nwen kunwi yellan d lmumnin n Sidna Ɛisa dinna di tmurt. I kečč kan, i kečč kan, ya Nnbi a Sidi, i kečč kan. Aytmaten d yessetma, d lweqt n tefsut tura di tmurt, yak? Meyyzet tidet n wawal n Sidna Ɛisa mi d-yeḥka lmital n tefsut i ṭṭulba-s, yenna-d: "Aɛeqqa n yirden, ma ur yettmettat ara, mi ara yeɣli deg wakal, ad iqqim weḥd-s." Lameɛna, ma deg ccetwa ittɣima aɛeqqa-nni seddaw wakal, di tefsut, ad d-ban nnig wakal belli aɛeqqa-nni yesɛa deg-s tudert. Nneqla i d-ibanen wussan-agi deg yigran, ad d-tefk sya ɣer zdat aṭas iɛeqqayen seg mkul aɛeqqa i d-yeɣlin deg lqaɛa. Akken i d-yenna Sidna Ɛisa, win iḥemmlen tudert-is, iḥerz-itt deg ddunit-agi, ad as-truḥ. Lameɛna win ikerhen tudert-is, ad as-teqqim i tudert n dayem. Ɛni yella win ikerhen tudert-is? Ma iqeddec walbeɛḍ fell-i, i d-yenna Sidna Ɛisa, isefk-as ad iyi-tebɛ. Ayagi ur yeshil ara, amzun ikreh tudert-is lmumen-nni. Yerna i d-yenna Sidna Ɛisa, anida ara iliɣ nekk, aqeddac-iw ad yili diɣen dinna. Ma iqeddec walbeɛḍ fell-i, Baba ad t-ikrem. Win yebɣan ad yenfeɛ i Ṛebbi deg ddunit-agi, ad iqeddec fell-as s lmeɛna, isefk-as ad itbeɛ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mačči s uqemmuc kan, lmeɛna s tazmert-is irkul. D netta ay d lemɛellem d Ssid-is, d netta ay d lmital-is. Daymi i d-idekker gma-tneɣ seg lina. I kečč kan, i kečč kan, ya Nnbi a Sidi, i kečč kan. Iyyaw iḍ-agi ad netbeɛ Sidna Ɛisa, ad neḥfeḍ sɣur-s amek nezmer ad d-nuɣal d iqeddacen n Ṛebbi igerrzen. Mmektimt-d, yenna-yaɣ-d: "Ur tellim ara iman-nwen, tettufdam s ssuma tameqqrant, s idammen iɛzizen n Lmasiḥ." Ɣef wayagi, win iqeblen Sidna Ɛisa d ameslak-is, ittuɣal d ayla-s, ittuɣal d ameddakel-is, d inigi-ines, d ṭṭaleb-is, ittuɣal diɣen d aqeddac-is. Amezwaru, win ilan d aqeddac n Sidna Ɛisa, isefk-as ad itbeɛ Ssid-is ɣer lmut. Amek teqqarem? Amek ara nqeddec i Ssid-nneɣ ma nemmut? Amezwaru, acu ɣef i yemmut Sidna Ɛisa? D tidet immut ad aɣ-isellek seg ddnubat-nneɣ, yerna iwakken ara isellek wid irkul i d-ittasen ɣur-s, isebbel iman-is, isebbel lebɣi-ines, ixdem lebɣi n Ṛebbi i t-iceggɛen ad aɣ-ifdu, immut i yiman-is. Ataya lmital i aɣ-d-iǧǧa. Sidna Ɛisa yemmut iwakken ara nidir nukni. Mmektimt-d lmital-nni i awen-ɣriɣ seg lina. Yiwen uɛeqqa n yirden, ma ur ittmettat ara mi ara yeɣli ɣer lqaɛa, ittɣima weḥd-s. D lmital n wayen ixdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lukan yebɣa, iruḥ ɣer lǧennet mebla ma yemmut, alaxaṭer ur idnib ara. Lukan yextar-d abrid-agi isehlen, tili iqqim weḥd-s deg laxert, ur nettusellek ara nukni. Ddmet tura deg ufus-nwen yiwen uɛeqqa n yirden, ma tesɛam-t. Acu ara txedmem yis? Tzemrem ad t-tjemɛem s iɛeqqayen nniḍen, ad ten-terrem d awren ara teččem deg uɣrum, neɣ ma tebɣam, ad t-tzerɛem deg wakal. Ma txedmem ayagi, aɛeqqa-nni ad yeɛteb imiren. Mi ara d-yeɣli ugeffur d udfel ɣef wakal, aɛeqqa-nni ad icuf, ad iṭṭerḍeq. Dɣa sya ɣer zdat, lweqt n tamegra, ad yuɣal aṭas, ad yefk lɣella. Uqbel ara d-iban lɛejb-nni, lweqt n tamegra, issefk-as i uɛeqqa-nni ad immet. Kečč ilan d lmumen n Sidna Ɛisa, telliḍ am uɛeqqa n yirden. Acu ara txedmeḍ s tudert-ik? Issefk ula d kečč neɣ kemmini ad textireḍ gar sin iberdan. Ad tidireḍ i yiman-ik, ad teččeḍ seg lfayda ara terbeḥeḍ deg ddunit, neɣ ad tsebbleḍ iman-ik, iwakken ara sɛun wid i k-d-izzin tudert-nni i d-ittak Sidna Ɛisa, ad tuɣaleḍ d aqeddac-is d inigi-ines. Akkenni teddmeḍ aɛeqqa-nni n yirden deg ufus-ik a gma, mmekti-d lmital n tudert-ik. telliḍ kan d yiwen gar waṭas n lmumnin n Sidna Ɛisa, lameɛna ma seg wul teqqareḍ: "A Sidi Lmasiḥ, ddem-iyi, stenfeɛ-iyi, imi heggiɣ ad mmteɣ iman-iw, ad idireɣ ala fell-ak." Sidi-k ad k-istenfeɛ imir-nni lbaraka n wid i k-d-izzin. Ma tugiḍ i wayagi, mmekti imeslayen n Sidna Ɛisa mi d-yenna: "Win iḥemmlen iḥerzen tudert-is, ad as-truḥ. Win ittidiren i yiman-is, ur ittaf ara lbaraka, ur ineffeɛ ara i Ṛebbi." Ɛni ur tebɣiḍ ara ad as-tǧawbeḍ s imeslayen n ttedkir-agi? Ad ak-tebɛeɣ a Sidna Ɛisa, ad ak-tebɛeɣ mkul amkan. Kečč d ameksa ilhan, d ameksa iṣeḥḥan, ad ak-tebɛeɣ seg wass-a. Ad ak-tebɛeɣ a Sidna Ɛisa, fell-ak dayem ad ttekleɣ, kul ḥaǧa ad ḥemmleɣ, f umeɣbun ad ḥunneɣ, ad ak-tebɛeɣ seg wass-a. Win ara yuɣalen d aqeddac n Ṛebbi, yessefk ad ifhem acḥal iqeddes Ṛebbi, acḥal i yeǧhed Sidi-s Lmasiḥ. Ayen ara ixdem aqeddac-nni, ad t-ixdem s ttukkla kan, mačči s tazmert-is netta. Ila yiwen n nnbi zik isɛan awaḥi, iẓra Ṛebbi iqqimen f lkursi ɛlayen irefden. Lmelaykat i as-izzin, ɛebden-t, seǧǧden zdat-s, qqaren wway gar-asen: "Iqeddes, iqeddes, iqeddes Sidi Ṛebbi lemḥellat." Nnbi-nni ittwaɣleb s wayen iẓra deg uwaḥi-nni, yenṭeq-d s wanuz: "A nnger-iw, ɣerqeɣ, imi nekk d argaz umi ur ṣfin ara icenfiren, amek ara yessenfeɛ Ṛebbi nekk?" Lweqt mi yeɛqel acḥal iqeddes Ṛebbi, nnbi-nni yeɛqel diɣen s wanuz acḥal ur yuklal ara netta ad iqeddec fell-as. Yeɛqel icenfiren-is umsen, amek ara yesseḥfeḍ imeslayen n Ṛebbi? Imiren i yennul Ṛebbi icenfiren-is, iṣfa-ten, iwakken ara yezmer i wayen irkul f ara s-yumer. Taswiɛt-nni mi ṣfan icenfiren-is, nnbi isla i ṣṣut n Sidi-s i s-iqqaren: "Wi ara ceggɛeɣ? Wi ara iruḥen?" Ataya wayen yebɣa ad ixdem fell-ak, ay gma, ma tɛeqleḍ ur tuklaleḍ ara ad tqeddceḍ f Ṛebbi. Imiren, uqbel ara k-iceggeɛ Ṛebbi ad tiliḍ d aqeddac-is, issefk ad tfehmeḍ tazmert n Sidi-k Lmasiḥ, ilan ɣer uyeffus n Ṛebbi iqedsen. Tettunefk-as mkul tazmert, lḥekma, ad k-irafeq ɣer wid i yebɣa, ad k-iččar s tazmert n Ṛṛuḥ-is, iwakken ara tzemreḍ i wayen irkul ara k-yumer. Imken illa yiwen neɣ tella yiwet ittḥessisen tura, yeɛqel asiwel-nni swayes i k-isawal Sidi-k iḍ-agi, ad tiliḍ d aqeddac-is. Ɛni ur tǧawbeḍ ara s wanuz: "Aql-iyi a Ssid, ceggeɛ-iyi nekk"? Fehmeɣ d bunadem kan ay lliɣ, ur ṣfin ara icenfiren-iw, ur uklaleɣ ara ad sḥefḍeɣ wiyaḍ abrid-ik. Lameɛna ssneɣ deg ufus-ik ay tella tazmert ad iyi-tesfuḍ, ad iyi-tesseǧhdeḍ i wayen irkul ara yi-d-tefkeḍ ad xedmeɣ fell-ak. S tazmert n Ṛṛuḥ-ik deg-i ad sebleɣ iman-iw, ad iliɣ ala i kečč, ad sḥefḍeɣ abrid-ik i wiyaḍ. Mačči s lxuf ara truḥeḍ imiren. Cchada-inek ur tettili wara mebla nnfeɛ, alaxaṭer s tteḥqiq ara tessneḍ belli d Ṛebbi iqedsen i k-iṣfan, iṣfan icenfiren-ik. D netta i iḍebɛen fell-asen imeslayen ara txebbreḍ, d netta ara k-isseǧhden ad truḥeḍ ad tqeddceḍ fell-as, alaxaṭer ɣur-s ay tella mkul tazmert d lḥekma deg igenni d lqaɛa. Kečč yebɣan ad tiliḍ d aqeddac n Ṛebbi, ur tzemreḍ ara i wayagi ḥacama tettekleḍ ɣef Lmasiḥ, imi d netta ay d Ssid-ik d lemɛalem-ik. Neɣra seg dinna imeslayen n Sidna Ɛisa mi d-yenna: "Anida ara iliɣ nekk, aqeddac-iw diɣen ad yili dinna." Ma yessawal-ak-d Lmasiḥ ad tiliḍ d aqeddac-is, ay gma, ur k-ittaǧǧa ara weḥd-k. Ayen i d-yenna i ṭṭulba-s zik, ibedd ɣer wass-agi, yenna-yasen: "Aql-i ttiliɣ yid-wen kul ass." Iqqar-ak-d kečč, kemmini, Akken i d-yenna i ṭṭulba-s zik, tbeɛ-iyi. Isefk-as ad yili netta d amezwaru di kulci, imi yella d lemɛellem-ik. Ma tettebɛeḍ akken i k-ittamer, ad tafeḍ ɣur-s mkul tazmert, lḥekma, ad k-irafeq ɣer wid i d-ihegga netta ad slen i yimeslayen-is. Netta yellan d ameksa lɛali yeqqar, sɛiɣ uli nniḍen ur nelli ara si lḥewc-agi. Isefk ad ten-id-awiɣ diɣen ad slent i ṣṣut-iw, ad tili ala yiwet teqḍɛit d yiwen umeksa. Akken tessnem, mačči d medden akk i yebɣan ad tebɛen Sidna Ɛisa. Lameɛna netta yessen wid yebɣan, yezmer ad k-irafeq ɣur-sen, ay gma, ad k-yefk imeslayen ara ten-iɛawnen ad asen ɣur-s ad ttuselken. Iqqar diɣen Sidna Ɛisa deg wawal-is, uli-inu sellent i ṣṣut-iw, ssneɣ-tent, tebɛent-iyi. Amek ara sellen at Lezzayer i ṣṣut n Sidna Ɛisa i asen-iheddren? Ala seg icenfiren deg ṛṛadyu, ala seg icenfiren-nwen, kunwi yellan d lmumnin-ines, ay atmaten d yessetma. Ala seg wayen tettwalin deg tikli-nwen iṣfan. Mačči d lɣaci ara isellen i cchada-nwen, ayagi d lmuḥal deg Lezzayer. Ittkel fell-awen, ittkel fell-am, Sidna Ɛisa ittkel fell-ak, ad thedreḍ i wat uxxam-ik, ay gma. Kemmini a weltma, ad tessḥefḍeḍ i warraw-im ad kabren, ad ḥemmlen Lmasiḥ. Akken i d-ittkel fell-ak, fell-am, Ssid-nwen Lmasiḥ, ara tilim d iqeddacen-is dinna deg tmurt. Ay atmaten d yessetma, lmumnin n Sidna Ɛisa, cfut, ur tellim ara iman-nwen, tettufdam s ssuma tameqqrant. Sidna Ɛisa yessebl iman-is fell-awen, iwakken ad ken-isellek, iqqar-awen, tellam d ayla-w, tellam d imdukal-iw, ma txedmem irkul ayen i awen-umreɣ. Tellam d inigan-iw, icehden i wiyeḍ belli ddreɣ ɣer uyeffus n Ṛebbi, ad iliɣ d amcafeɛ-nwen. Bɣiɣ ad tilim diɣen d ṭṭulba-w, d iqeddacen-iw yetebɛen di mkul umkan anda ara awen-rafqeɣ i lxir-nwen d lbaraka n wiyeḍ. Lameɛna cfu, ay gma, ay weltma, i win ittusawlen ad yili d aqeddac n Ṛebbi, llan tlata n lecruḍ. Tbeɛ Sidna Ɛisa di kulci, d netta ay d lmital-nneɣ. Tbeɛ-it ɣer lmut, mektimt-d lmital n aɛeqqa-nni n yirden. Tbeɛ-it armi d lkursi-nni ɛlayen anida iḥkem s tazmert lqudra i as-ittunefken sɣur Ṛebbi iqedsen. Tbeɛ-it. Anef-as ad k-irafeq ɣer wid i isemma d uli-ines ur nelli ara mazal si lḥuc-is. Amin. Ya mulli medden llan, ttaxren deg ubrid ilhan. Seg waṭas ayagi i ibeddel cwiya lɛelwan-nneɣ, lameɛna mačči aṭas. Llan wid yeslan ayagi, kunwi i iketben. Ḥassiset tura ad teslem acu i ibeddlen. Mi ara yi-d-tketbem, nekkini Lalla Werdiya, numeru n tasenduqt n tibratin-nneɣ tura, 349, 349. Ihi, ma tebɣam ad yi-d-tketbem ddurt-agi, ad tessutrem tektabt-nni i yettusemman Tura telliḍ d lmumen n tidet, ketbet i Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 349, 349, mačči 141, Monte Carlo, Monaco. Acu i ibeddlen kan d nnumiru-nni, ketbet 349. Ḥassiset lḥedd i d-iteddun ɣef lweqt-agi, 8:30 deg Lezzayer, 9:30 deg Fransa, i nnuba nniḍen s teqbaylit. Nnuba-agi tettili am dima ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Ɣurwet ihi, ma tebɣam ad yi-d-tketbem, nnumeru-nneɣ 349, 349, Monte Carlo, Monaco. Ad wen-ibarek Rebbi, ay atmaten d yessetma. Azul fell-awen. Fulin Ssid yefka tamgerṭ-is akken ad ten-imneɛ. Sidna Ɛisa am umeksa, sɣur Rebbi yettucekka. ufur-ines i d-ifka d tamgerṭ-is akken ad ten-imneɛ. Ya netbeɛ ameksa-ya, izem ur yessizmir ara, yis-s ad nekcem s lmeɣriba mebla ccek d ṛṛeḥma. Ya netbeɛ ameksa-ya, izem ur s-izmir ara, yid-s ad nekcem s lmeɣriba mebla ccek d ṛṛeḥma.